Gue pengen kayak orang-orang nih. Kali-kali ke kafe. Nyok ah, malam mingguan kita ke kafe. Bang, ada ABG-nya nggak, Bang? Lah tahu, makanya gue belum ngiat ini. Nah, cocok banget, Bang. Nyok ah. Kita malam mingguan nyok. Langsung. Langsung aja. Nyok ah. Nyok. Widih, Bang, keren banget ini, Bang. Kalau di kampung kayak beginian, orang bakal dapet kita. Bang, Bang, sendalnya buka. Oh, iya. Ntar didomelin ya? Iya. Bang, Bang, ini aja, Bang. Orson. Orson ya? Orson. Ah, ini bukan Orson, itu kunyit, itu gue tahu. Itu kunyit. Kunyit kan, Mbak, ya? Iya, katanya itu. Kalau biasanya paling adanya temulawak. Temulawak? Ada beneran? Ada temulawak. Eh, boleh deh, jadi. Beneran, Mbak? Ada? Ada. Weh, Bang Jopet, ini sendal lu. Ini ngomongin gue baik, gue masuk sini. Lah ini kaki sendal yang kata lu di masjid, main ginian. Gue takut di sini kotor, gibel. Gibel, ya, kata lu makan bola, gibel. Pakai dah, pakai deh. Pakai, apa itu baik? Pesen apa gua? Gue pengen pesen bajigur, kagak ada. Bandrek kagak ada. Lu nggak coba ya, Bang. Salah tempat lu pesen bajigur mah. Habis gue yang lain orang doyan. Ini kesini yang ada. Nggak ada. Kopi kalinya. Ya, enak itu. Itu kurang doyan mah. Nah, terus apa lu maunya? Tahu tuh bingung. Lu jangan bingung-bingung, kasihan mbaknya itu nungguin baik. Jadi deh, Mbak, yang tadi itu Apa tuh? temulawak. Wah, baik, kata lu ini warkop, temulawak. Alah, maklum yang orang desa. Udah, jangan ini deh, temulawak Bang. tuh, Mbak. Bang, Bang, Bang. Shh, malu, ada cewek cakep. Elah. Mas, wah, ini udah kayak cupang anduan. Ini yang ini apa nih, Mas? Apa kunyit bukan? Gua kira kunyit. Ini kalau ini apa nih? Blau bukan? Kagak ada yang ngerti gua ini minuman. Di kampung gua kagak ada begituan. Ya udah, Bang, susu aja, Bang, susu. Susu. Udah, pesan susu Ya dah. udah. Lah ono, Bang, kasirnya no. Pak, yang tadi kagak jadi dah. Susu aja deh. Iya deh. Oke. Kita tunggu di meja. Oke. Oke. Yang ini nih yang namanya Betawi modern, Bang ya. Mungkin gak semua orang kampungnya kayak gue. Wah. Susu gue udah jadi. Mantep bener, Bang, rasanya, Bang, romannya ini. Mantap. Wah, nikmat bener. Sumrah. Kalau kata orang Betawi mah sumrah. Minum susu pakai sedotan. Luar biasa. Gue jajalin dah. Seruputannya Sehat deh. Sedotannya kelep. Sedotannya kelep. Mantep, Bang. Nikmat, Bang. Luar biasa. Emang bener-bener enak banget. Baru gua jajalin ke kafe. Ada di mana sih, Bang? Kopi Antan. Adanya di Jalan Raya Pondok Timur. Buat empo, abang, encang encing, uwa yang doyan kopi, datang aja kemari. Sekali lagi alamatnya di Jalan Raya Pondok Timur. Oke, Bang. Rasanya luar biasa.